dépend. Ton existence est devenue un véritable calvaire. Alors laisse-moi t'écrire ces derniers vers. L'existence va devenir un véritable calvaire. Tu es face à un orque qui parle en vers. Maître des mots, abattre mes critiques, leur faire la peau. Voleur de vie. Voleur de rimes. Ce n'est pas vraiment une forteresse. Mais il faut bien commencer quelque part. Alors on va s'emparer de cette arche. T'as entendu ça, larve infâme ? Moog. Provisions doivent partir pour l'ouest, le Gondor pour être exact. Veillons à ce qu'elles arrivent à bon port. Oura. Cette fois.
terreur. Tu as un nouveau maître. C'est un honneur d'être élu. Compris, chef. Grisha. Je déteste me faire poignarder. Encore plus quand on m'attaque par derrière. Bien joué. Et assez débile pour encore. Tu finiras par obéir. Prenez ton maître et obéis-moi. Que puis-je faire pour toi, maître ? On vole ! Le territoire de Sauron vient de se réduire. Je me suis cassé le bras pendant l'assaut de ce fort. Ça en valait la peine. Le ciel est aussi sombre qu'avant. Tant mieux.
lumière du soleil m'éblouit. Je déteste ça. Les hommes et les orques se font la guerre depuis des siècles. De mémoire d'homme, la plus grande bataille les opposant a eu lieu près du Long Lac. Les hommes, avec l'aide des elfes et des nains, y affrontèrent les orques et les gobelins de la Moria. Les peuples libres remportèrent la victoire. Et certains disent même que les aigles des monts brumeux s'abattirent sur le champ de bataille, jetant les orques du haut des montagnes et des falaises. Cette histoire a sans doute été enjolivée. Je n'ai vu aucun aigle quand Minas Ithil est tombé. Mais il est vrai que nous avions Talion et ses étranges pouvoirs à nos côtés. Toute aide aurait été la bienvenue, même venue des cieux. Yeah!
Vite, vite! Ils ravagent les terres. Tout brûle sur son passage. Dargoroth ne sera pas difficile à trouver. Dargoroth s'est enfui. Il fuit le Mordor pour brûler des terres. Il faut l'enterrer. Il faut le rendre aux profondeurs. Ton nom. Brûle, ça brûle tout. Christ, non. Il a fait demi-tour. Il attend de faire pleuvoir le feu. La face vers la glace. Son dos est faible, mais je ne le vois pas. Tu caches tes épines sur le démon. Fuyons, fuyons. Nos bêtes deviennent cendres, humains. Vise bien. Son dos est faible. Tu caches tes épines sur le démon. Ouvre les yeux.